Agi ngenang berita nya, malam penuh penyulut ngagai Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS pengudah tiga pegawai ngemegah pengudah bulih tujuh anugerah nyengkaum tiga emas, tiga pirak enggau siti engkeraju ba anugerah pemberita Kenyalang KJA 2025 ti diatur kena hari 6. Tiga anugerah emas nya dipenggi Tuai Penolong Direktor Seksyen Berita Mula Asen ti menang kategori Anugerah Berita Pengelantang Komuniti enggau Pemansang Menua Pesisir Petronas Jaku Malaysia nengah ripot ngena pejuluk Pengorbanan Terlerai Harapan Terserlah. Lebih manis, ia mega menang anugerah pirak ungkup kategori Ekonomi Digital. Judan Bungap bulih midal emas ungkup kategori Anugerah Report Berita Penyangkai Kapal Bintulu, Jaku Iban. Kelimpah bulih emas ungkup kategori Anugerah Report Lumba, Jaku Iban. Pemenang Anugerah Pirak mega diulih Harry Ilyas ungkup Anugerah Berita Dagang enggau Ekonomi Shell serta Anugerah Report Lumba seraya pemenang Engkeraju ungkup kategori Anugerah Berita Broadcasting. Nambah kenya empat pemekuh media ba empat kategori mujur nerima Anugerah Premier Sarawak ianya Anugerah Pemadu Tinggi ungkup KJA. Ungkup kategori Jaku Malaysia, Anugerah Premier Sarawak dipenggi Zarina Abdullah ari Suara Sarawak, dientudi kategori Jaku Cina ti dipenggi Tan Siok Tin ari See Hua Daily News, kategori Jaku English diempu Jennifer Laing ari The Borneo Post, seraya kategori Broadcasting diempu Monica Jerry ari RTM Sarawak. Ungkup Anugerah Berita Ekonomi Digital Premier Sarawak, pemenang emas Jaku Malaysia ianya Muhammad Syafiq Ahmad enggau Muhammad Fikri Raza ari TVS, ditangkan Jaku Iban diempu Sylvester Riang Anding ari Suara Sarawak, Jaku Cina diempu Tim Sin Chew Daily, Jaku English dipenggi James Wong Yun Liang ari The Borneo Post, seraya kategori Broadcasting diempu Firdaus Arasi Idris ari RTM Sarawak. Kededua anugerah tu udah disuak Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Ia mega nyuak ke tokoh pemberita 2025 ti diberi ngagai Casey Jong tauka dikelala ngena nama Yau Yuan kelai ngaku penyulut ia ba dunia media ngarang sejarah enggau servis komuniti pengelama lebih 60 tahun. Dulu hari nya bisi sembilan anugerah udah disuak mayuh temuai di Pebasa ti datai nyengkaum ari pemelanja. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nyadi temuai di Basa ba pengeraminya. Anugerah Berita Press Metal ngemata pemenang emas Jaku Malaysia ianya Zarina Abdullah ari Suara Sarawak, Jaku Iban diempu Indun Silong ari Suara Sarawak, Jaku Cina diempu Tan Siok Tin ari See Hua Daily News, seraya Jaku English dipenggi Jennifer Laeng ari The Borneo Post. Ungkup Anugerah Report Berita Bintulu Port Holdings Berhad BPHB pemenang emas Jaku Malaysia ianya Syamimi Husna Saji ari Suara Sarawak, Jaku Iban diempu Judan Bunga ari Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS, Jaku Cina diulih Tim Sin Chew Daily seraya Jaku English diempu Julie Elizabeth Ngadan ari Sarawak Tribune. Anugerah Report Lumba diempu Syamimi Husna Saji ungkup kategori Jaku Malaysia, seraya Jaku Iban dipenggi Judan Bunga ari UKAS, Jaku Cina diempu Yu Wang Ting ari See Hua Daily News, seraya Jaku English diempu Gabriel Lihan Apat Ferguson ari Sarawak Tribune. Ungkup Anugerah Berita Broadcasting pemenang emas ianya Monica Jerry ari RTM Sarawak. Anugerah Berita Pemeruan Sarawak Energy mega ngemata pemenang emas Jaku Malaysia diempu Kalsum Muhammadin ari Suara Sarawak, dientudi Jaku Iban dipenggi Isabella Nisa Inchang ari Suara Sarawak, Jaku Cina diempu Tan Siok Tin ari See Hua Daily News, Jaku English diempu Karen Julan Masing ari Sarawak Tribune, seraya kategori Broadcasting diempu Abdul Aziz bin Soleh, Byron Nyuk, Nur Syafiqah Shikin Hazuki ari TVS. Ungkup Anugerah Berita Dagang enggau Ekonomi Shell pemenang emas Jaku Malaysia ianya Muhammad Mukri Zulfadli Abdul Aziz ari TVS, Jaku Iban diempu Lina Kunja ari Suara Sarawak, Jaku Cina diempu Wong Leh Ching, Ting Siew Chui, Ting Hui Yi enggau John Lister Chan Si Chieh ari Sin Chew Daily, Jaku English diempu James Wong Yun Liang ari The Borneo Post, kategori Broadcasting diempu Muhammad Hafizur Rahman Muzamir, Azmirul Ahmad Rashid Ahmad enggau Nur Azmina Syafiqah Dolhan ari TVS. Anugerah Berita Pengelantang Komuniti enggau Pemansang Menua Pesisir Petronas mega ngemata pemenang emas Jaku Malaysia ianya Mula Asen ari UKAS, Jaku Iban diempu Rengenyan Labang ari Utusan Borneo, Jaku Cina diempu Fo Seng Fat enggau Chua Yu Yong ari Sin Chew Daily, Jaku English diempu Fasiha Kushiri ari Sarawak Tribune, seraya kategori Broadcasting dipenggi Kadir Edison enggau Farizan Jalal ari TV3. Anugerah Berita Gambar BPHB diempu pemenang emas iya nya Ling Liu Ching ari Sin Chew Daily, seraya Anugerah Berita Esei Gambar Hock Seng Lee diempu Muhammad Alif Noni ari Suara Sarawak.